Pintoe Iblih tujoh boh. Mata, punyueng, jaroe, babah, gaki, nyan pintoe Iblih. Kalau semua pintu tertutup, kalau semua pintu tertutup, para bala kerajaan, para pimpinan-pimpinan, para jenderal-jenderal yang menjaga satu kerajaan tubuh manusia masih setia dengan hati yang selalu ingat dengan Allah, tidak menzalimi kepercayaan yang diberi oleh Allah, syaitan tidak bisa masuk. Teuma pakon Iblih jeuet itamong? Karena na awak dalam. Ha ke? Na awak buka pintu. Ada orang dalam nyang keunoe. Nyan meunyo ka na awak dalam ku, hana payah ijak. Hana payah itawarkan. Memang ipak i dalam itanyong putra na i luwa. Cimé keunoe na nyempat na lobang saboh treuk. Hana payah kerja sama. Donya i luwa, manusia i luwa, Iblih i luwa, nyang i dalam tho nafsu. Nyang keujeuet nafsu, dia tidak akan pernah cukup dengan segala bentuk kejahatan yang ada. Kenapa? Karena dia serakah dengan yang namanya kejahatan. Nafsu nyang brok. Tujuan puasa ngat leumoh nafsu. Itanyoe nyang hana tateupeue sapeue, kon lheueh buet lagée bunoe keujadian. Tujuan tapoh nafsu, óh watée trok u lapangan ka göt. Ka rôh meutimbang ngon. Ka rôh peumasok bola lam gon droe. Hék teutap puasa ban siuroe. 2 minét treuk han ék lé tapeutheun droe. Karena nafsu ikarat-karat geutanyoe. Takjil. Takjil na dia. Nyan takjil bèk meudaleh keu Iblih. Awak dalam. Nyang tukang peugadôh amalan geutanyoe kan Iblih. Awak dalam. Iyue lé awak i luwa. Lhée keureuja sama. Sidroe awak i dalam, peue that peue nyang na keumah. Abéh. Makanya buleuen Ramadhan nyoe neupeugah lé Allah, meunyoe ureuëng tem puasa, akan terbawa dia menjadi orang yang bertakwa. Untuk apa itu takwa? Supaya kita sadar dengan perintah Al-Quran. Al-Quran lagée nyang ka tapeugah bunoe, hudal lil muttaqin. Al-Quran berfaedah kalau kamu itu masih dalam bertakwa kepada Allah. Tapi Al-Quran akan menjadi sumber kegelapan. Al-Quran akan menjadi hal yang sangat menakutkan. Di saat ada orang membaca Al-Quran, di saat ada orang yang membicarakan tentang isi Al-Quran, kita berasa dalam keadaan terjebak ataupun terdesak. Pakon tanyoe merasa dikucilkan? Kenapa kita menyalahkan Al-Quran? Kai até na ureuëng beuet Quran, tanyoe menganggap dalam penilaian geutanyoe, Al-Quran nyan disudutkan geutanyoe. Pakon nafsu ipeugah, han cocok nyan ayat nyan. Meunyoe nyoe masa, nyoe keadaan, mantong tajak peugah nyan ayat, nyan hana relevan lé ngon keadaan. Bang, teulat that lahé droeneuh. Nak meudeh meunyoe lagée nyan tutoe neuh, bék lewat nyoe lahé neuh. Pajan cit teungku lôn nyang cocok lahé, meusigoe ngon Abu Lahab. Masa 2023 taprotes Quran? Nak meudeh ka na treun ayat nyan laju taprotes. Nabi nyang baca beuna tanyoe ikeue sampai ngon Abu Lahab. Na ayat geutanyoe saboh treuk. Hana ka Abu Lahab tok. Meunyoe na ureuëng uroe nyoe jak peugah, béok-béok ka ayat Quran. Bék kajak baca Quran keunoe bak lôn. Bék kajak peubloe-peubloe ayat keunoe bak lôn. Nyan Abu Lahab 2023 nyoe. Hana peuet hana karat, bang. Kon di donya nyoe tok tamudeb. Fir'aun leubeh beuhe bak geutanyoe. Namrud leubeh berkuasa daripada geutanyoe. Béok ileumé nyang na bak geutanyoe. Tutoe thép usawa thép leubeh teumén, leubeh batée, han lheueh tapeugöt. Péng ka ipeuduek, ureuëng keurija leubeh, tapi han lheueh tapeugöt. Namrud, manusia pertama yang Allah Taala berikan, hana takheun nikmat keu jih sabab dikhianat. Tetapi dia itu terlaknat dengan pemahamannya. yang membuat titian gantung, yang membuat dulap pertama, kincir air, dengan kekuatan angin dan lain sebagainya. Namrud, masa Nabi Allah Ibrahim, dimeuanti-anti dengan Nabi Ibrahim. Kafé jih. Karena jih ikira droe dumpeue jeuet ipeugét. Dia bisa merubah suasana. Dia punya pemahaman yang tingkat tinggi, yang melebihi daripada akal orang lain. Akhirnya dia mengatakan, dia adalah Tuhan yang bisa mengatur segala-galanya. Karena kekuatan itu. Namrud, jih uroe nyoe tinggai nan. Jadi bék tajak peutheun lé geutanyoe keinginan dalam dunia nyoe, kesombongan geutanyoe nyoe, untuk taneuk buktikan kita selalu saja dalam kekuasaan. Han, ramé that ureuëng laén-laén. Dubna kaya geutanyoe, sehingga geutanyoe nyoe seolah-olah kadang teudumpeue. Pakon 'oh watée hana tameulakée bak Allah, 'oh watée kana ka talawan Allah. 'Oh watée geutanyoe ka dalam nikmat, akhirnya kita berbuat maksiat. Di saat menderita kita memohon kepada Allah, di saat kehilangan atanya, tanyoe geubalek lé Allah Taala menjadi orang yang bahagia. Kita bermaksiat kepada Allah. Ureuëng nyang lalée dengan maksiat, walaupun gobnyan udeb mangat dalam dunia, tetapi até gobnyan tetap gundah. Kenapa? Karena sumber kebahagiaan tidak pernah diberikan oleh Allah. Hana syukur. Nyoe taci mulai dengan tahadapi bulan Ramadhan nyoe. Nyoe kepada adik-adik, para pemuda, bandum geutanyoe nyang hadir nibak malam nyoe, dan siapa pun yang mengikuti acara nyoe bak malam nyoe. Kiban cara lé lam bulan Ramadhan beugöt, beutatem niet. Semoga Ramadhan kali ini, meunyoe gohlom teuntée trok. Nyoe tanyoe kon gohlom trok, mantong tameudoa-meudoa, "Wa ballighna Ramadhana." Ya Allah, neupeutrok kamoe dalam bulan Ramadhan. Bék sekadar tameudoa beutrok tanyoe lam bulan Ramadhan. Ya Allah, neupeureumpok lôn deungon lam bulan Ramadhan. Neubri keuseumpatan, ya Allah, keu lôn. Bék meureumpok mantong. Lheueh meureumpok dan talewatkan. Lagée nyang ka-ka u likot. Cuman sibuleuen hai syara meutuwah. Hana tajak duek-duek lé geutanyoe lagée biasa. 11 buleuen geutanyoe ka lagée nyoe tameuudeb. Hanya 1 bulan menghabiskan masa dalam masjid. Adakah geutanyoe akan menjadi orang kolot dalam dunia nyoe? Han. Teubiet Maghrib, hana payah woe lé insya Allah. Maghrib tateubiet ka lheueh tabuka-buka puasa ataupun tapeuteubiet meunyoe geutanyoe nyang lajang-lajang. Nyoe ilôn lôn peugah khusus ilée keu geutanyoe nyang na inoe, nyang beuet nyoe, ataupun nyang teungoh taikuti pengajian nyoe. Tacoba geutanyoe tapeugét perubahan. Paling tidak dalam bulan Ramadhan, ka han ék tajaga seumayang jamaah limong boh watée. Lhée boh watée hai syara meutuwah beuna. Maghrib, Isya, Suboh. Ka Luho kadang han ék tajak. Sabab lé geutanyoe mantong teungoh tapupah-pupah ataupun lain sebagainya. Bék sampai Luho uroe nyoe tapeuteulat lagée teulat lam bulan Ramadhan tapeuteulat lom. Memang geutanyoe punya kesalahan. Mohon perlindungan bak Allah. Beugeubri kepercayaan geutanyoe lé Allah. Jadikan Ramadhan yang kita temukan kali ini, kalau Allah mengizinkan, seolah-olah itu Ramadhan terakhir bagi kita. Kiban Ramadhan yang terakhir, meunyoe taniet nyoe yang terakhir, tentu saja geutanyoe na nilai lain secara pribadi. Kadang-kadang ngon Ramadhan thon ukeue teungku hai thon nyoe gohlom meureumpok sabab gohlom trok. Kiban cara jadikan Ramadhan kali ini masih lebih baik daripada Ramadhan yang lalu. Tabeuet Quran. Ha, tarenungkan adanya. Beuleu geutanyoe di masjid daripada bak keudè kupi. Tateubiet bak keudè kupi siat. Kira-kira ka lheueh taistirahat, tameukhém-khém siat. Tapeugadôh pahala tarawih bunoe. Sabai tanyoe hanjeuet tinggai meusiat. Ha? Dumpeue tanyoe meukarat, meukarat bak mita, meukarat bak habéh. Ha, meunyoe gohlom habéh pahala tarawih ban 20 rakaat, gohlom habéh taupat ureuëng, bék lé tawoe. Ha, bék taduek treb-treb that. Tajak siat, tajeubeuet, tapukon, tamita kupi-kupi biu. Ataupun meunyoe tajak, beuna Quran tanyoe bak jaroe teuk. Jak ju bak keudè kupi. Tapi na nyang leubeh gét, tabeuet i masjid. Ha, meu i masjid na nilai iktikaf. Tajak meuteukeunoe bak keudè kupi, tangieng ju meja teuh. Ha, tangieng meja teuh nyang nyaman taduek. Tacok Quran ikeue meja tapeuduek. Mahan lucu bian. Tatadarus bak keudè kupi kau. Ngat bèk lucu, tamè Quran beulubèh. Ya ke? Ngieng bak kupi nanggroe pat teubalè jih na idin deh. Nyan mi rencana teuneuk tamah. Iya teuh nyan tadarus. Soe-soe nyang ka gatai asoe, gatai goe, yue teuk. Ha, beuet bèk raya-raya that. Iteupeue gob salah tabaca. Ka meuganggu gob, droe watèe hana gob pah. Ha? Ha, beuet ju inan na geuseudia loudspeaker syèk ubé paih inoe lam sagoe droe teuh. Ha, cok ju Quran peuduek ju, tabaca ju siat. Keu kupi tajieb ju. Ha, teuka hék tangieng Quran, tapeudeh HP. Ha, selfie. Ha, kirém keu ureueng nyang peureulèe kah? Ha, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ha, nyang hai kah ya? Ha, man jeuet man. Man bèk tatuléh man meusigoe. Hai tuléh-tuléh laju. Kadang tuwoe geutuléh lé malaikat tinggai bak HP. Tak ilham. Ha, jawai, eh? Ha. Ha, poh-poh 3 malam lé geutanyoe, meuteukeudi ka kira-kira ka jula bacut, tausahakan beuna teungeut siat. Adak han teungeut, nyang tapeuteungeut-teungeut droe tu meuhi ju teungeut. Pakon, ngat tareumpok nikmati. Ha? Lazatnya beribadah tidur di waktu malam Ramadan. Mon 10 minit, 15 minit, tabeudôh taseumayang tahajud. Tapeugoe ureueng di sampéng teuh. Ha, untuk pakat tahajud, bèk taseumayang tanyoe tok, dan bèk sampai han tatem peugoe gob. Nyan gata peugah beureukat. Tacingklot tabeudôh. Bèk jaga gob, gob sadup phala. Alah, hai bangai, ya. Nyan carông-carông teuh. Ha, tanyoe geupeugoe ureueng dan tapeugoe tanyoe nyang jeuet peugoe. Bèk tapeugoe ureueng geutham. Ureueng pungo tapeugoe. Ha, nyan awak nyang hana wajéb seumayang. Aneuk dara gob. Ha, ka kirém keu bunan nikah, ka takirém SMS. Ka ukhti nyoe, ukhti jih. Hai, tapeureumeun. Ha, mai hana ipeugoe, aneuk dara gob ipeugoe. Ha, mengajak orang beribadah, nyoe. Seumayang keu u timu ya apa? Nyan kan seumayang keu u barat. Anseb jarat. Tabeuet Quran siat, beuna lah. Ha, beuna tahajud. Taraweh bèk neutinggai. Padum rakaat? Nyang sepakat 20. Ma ureueng peugah lapan bagi, meunyoe geuseumayang lapan kareuna beuoh hana peue-peue. Tapi geuseumayang lapan memang nyoe lapan, nyan meumasalah. Pakon bermasalah? Karena hanseb aturan, hanseb perintah, hanseb dali. Saidina Umar nyan kon ureueng pura-pura. Meunyoe ka beuhe raya, ci peusalah Saidina Umar. Ci ngieng geutanda lé malaikat maut poh han. Saidina Umar yang telah memberikan, mengambil keputusan, dan kebanyakan para sahabat tidak mengajukan pertanyaan, geuboh nan dengan ijma sukuti. Saran daripada Saidina Umar disetujui oleh para sahabat. Bak masa Saidina Umar sendiri, beda teungku taraweh. Meunyoe di Mekah, 20. Karena ureueng seumayang di Masjidil Haram, lé ureueng nyan na tawaf geuh. Lé geuseumayang dua rakaat, peuet rakaat, geutawaf sigoe rot. Ha, sabab taraweh nyan istirahat. Nan mantong tarawih. Banyak istirahat. Meunyoe ureueng jameun geuseumayang taraweh, lôn kalon teumaya-maya lôn. Nyan ureueng meutaraweh, teumantong lôn SD nyang di gampông. Seumayang taraweh nyan teulat-teulat leueng. Nyan teubiet insya, geumé suwa-suwa, geupeuteubiet kanji-kanji bunoe nyang gacok, geumé lom u meulasah. Peue nyang na idéh rumoh, ata leubeh bak buka puasa, geumé u meulasah. poh 12 malam, poh 1 malam lheueh taraweh. Pakon? Treb-treb lheueh. Dikarenakan nyan lheueh taraweh seulaweuet panyang. Na daerah geumeusamayang taraweh peuet rakaat, lheueh geuseumayang dua rakaat, geusaleuem geuseumayang dua rakaat treuk, óh lheueh nyan geubaca seulaweuet trok 100 goe. Karena buleuen Ramadhan buleuen memperbanyak ibadah. Na nyang geupakat beuet Quran ilée meusijuh. Ha, geubeuet bacut-bacut, geupimpin lé teungku imum Quran saboh-saboh sapo. Geuwoe untuk geujak magun sawo. Lheueh neupajoh sawo bacut geuteubiet. Cuman nyang gét, tapajoh bu sawo tanyoe bék awai that. Geuyue takhir lagée haba bunoe tapeugah. Mandum na teulat ilée tapeutakhe sawo nyan. Meunyoe neupeugah dalam hadis Rasulullah nyang neukalon lé para sahabat, artinya buet Nabi, para sahabat mengajak oleh Rasulullah untuk bersahur, artinya neupeugah lé Nabi, "Ta'akhur, takhirkan sahur." Para sahabat geutanyong, "Dubna jiôh ya Rasulullah?" Ah, tatakhe nyan. Padum minét ngon suboh? Padum minét ngon iteubiet fajar sadiq? Sabab meunyoe ka iteubiet fajar sadiq, ha, ka wajéb imsak. Neujaweueb lé Rasulullah, "Hai bék treb-treb that, bék bagah that, bék teulat that." Neupeugah treuk peukiraan. Meunyoe neupeugah lé sahabat, neupeugah lé para ulama watée neukalon, berarti antara sawo ngon ibang suboh jiôh jih 15 minét. Ukuran sigoe trok baca Yasin. Ha? Berarti lheueh tapajoh sawo, lheueh tamakan sahur, tajieb ie dua neuk, tajak bak kulah, tatueng ie seumayang, taseumayang sunat dua rakaat, tacok Quran tabeuet, trok tamat Yasin, ka azan suboh. Nyan étnan geuyue peuteulat. Pakon? Ngat leubeh dekat deungon uroe. Karena Nabi neupeugah, "Ista'inu." Tuntut tolong olehmu dengan sahur untuk siang hari. Dan tuntut tolong olehmu dengan kailulah pada siang hari ataupun mendekati siang, kailulah nyan rab-rab luho. Siat, keupeue ngat ék tapeudong malam treuk. Ha, sekurang-kurang geutanyoe tapeumulia Ramadhan, beuna taraweh. Ha, taraweh nyang beuna. Bék tamita alasan. Keupeue talakée buleuen Ramadhan meunyoe taraweh tinggai? Dan taraweh nyan insya Allah han tinggai. Meunyoe beutôi cara berbuka puasa. Kiban cara beutôi buka puasa? Takjil, beubeutôi takjil. Oleh nyan, jaga bék sampai tersalah tujuan berpuasa. Bék buka puasa galak-galak tayong. Meunyo na péng bloe ju barang kapu. Lheueh bloe ju ugoe. Hai sayang teuh ureueng muka-muka nyan. Iga nyang peunteng keu mita raseuki. Uroe raya ikeue aneuk gah hana bajée. Ha, hana bajée, hana silop, hana breueh rumoh. Ha, tabloe baju-baju teupông nyang na péng, tabloe. Ha, tabloe idéh biuk, tabloe idéh biuk. Lheueh tabloe, na ureueng keuneuk, na ureueng hana makanan, ataupun iga nyang hana ngon geubloe, tabeudôh tajok, tabagi. Ureueng nyang berbagi makanan buka puasa keu ureueng berpuasa, Allah Taala neulipat ganda pahala. Dubna geulipat ganda pahala lagée Nabi peugah, "Beurangkasoe mantong nyang menyediakan makanan berbuka kepada orang yang berpuasa, Allah Taala akan memberikan kepada orang yang bersedekah makanan itu sebanyak pahala yang diberikan kepada orang yang berbuka dengan makanannya." Na taundang ureueng lé geutanyoe, meu-30 droe buka puasa ngon harta tanyoe. Nyan seolah-olah tanyoe berpuasa 30 hari. Bak uroe nyan, ata droe teuh siuroe, ata gob 30 uroe. Dan lé ureueng nyang buka nyoe, iga nyang bék ya geuh. Keh hai buka puasa kah? Lôn na makanan droe, peugah, "Hék keh puasa, pahala kacau kah." Nyang bangai. Kalau geupeugah putra, "Falahu mislu," ha? Maka keu ureueng nyang jok makanan, nyang geujok lé Allah Taala adalah misal. Atau ureueng puasa geuthon. Nyang keujeuet taulang lom, ya céh na wot kanji, sedekah murah meriah, tapi bisa dirasakan oleh semua orang, nyan keu wot kanji, ya céh. Nyan keputusan jameun, keputusan raja nyang geuduek neumusyawarah dengan ulama, kiban cara ureueng Aceh beugeureumpok amalkan hadis dalam buleuen Ramadhan. Sabab nyang ék-ék jok makanan keu ureueng buka puasa, meusosong. Ureueng kaya. Ulée-ulée balang. Ka ulèe toe, ulèe balang. Nah, ureueng kaya-kaya, bak watèe nyan. Nyan ureueng gasien-gasien nyang na lam gampông, tinggai buka peumat. Buka puasa bak rumoh ureueng kaya-kaya. Bak ureueng nyang na harta. Geubuka pintoe rumoh geuh. Geubuka pintoe rumoh keu ureueng buka puasa bebas. Soe nyang reuncana buka puasa, makanan ka geuseudia. Karena na hadih nyoe, berlomba. Malèe ureueng gasien-gasien ka ureueng geuh. Mangat keudéh meunyoe kaya. Na pahala leubeh nyoe. Makiban dah bagot. Tanyoe teuka. Lagèe nyoe udép teuh. Meunyoe reuncana taneuk bi pahala, keu taneuk mita pahala ngon buka puasa di rumoh tanyoe bak gob, nyoe én kana uroe nyoe, tanyoe buka puasa bak rumoh gob. Hana cara ju. Jadi karena prihatin nyoe, akhirnya geuminta cara. Peugötlah makanan. Ha, ureueng jameun na nyang jok u, na nyang jok breueh. Ha, na nyang jok kayèe, na nyang jak bantu wot. Nyan syarikat pahala jih. Meunyoe lawét nyoe kan wot kanji ka rata-rata gampông. Meukiban cara tameuseudeukah nyan, meunyoe na péng sajan teuh 50 ribèe, tajak bloe ju udeueng meulimong boh keureutah. Bèk udeueng wat ngu. Dawa ureueng. Nyan meunyoe tajok udeueng wat, tabloe udeueng wat saboh tumpôk, tajak jok bak awak-awak kanji. Nyang ka keu udeueng wat nyang na bajeuh. Hai geng congkoh wot. 50 ribèe bloe ni. Udeueng peue sit tabloe? Udeueng pih asam. Ha, udeueng riki, ha, udeueng céng-céng nyan. Tatijik ju, ha. Lheueh tarhah ngon gleh, jak jok bak ureueng wat kanji. Pengumuman treuk, na cok kanji teupeu nyoe, na udeueng. Teuja lé, teuja ureueng jak cok, sabai dalam. Ha. Beuna ureueng jak cok. Tabloe manok-manok meudua boh. Tacok manok nyan taplah, bukon tacang beuubit-ubit. Ha, tajak jok. Nyan nyang meugah lam gampông. Kanji sie manok. Lam saboh cirik hana sot sineuk. Ha? Seumeungeut ya biak. Hana, memang na tatiek manok. Mah na rezeki gaya. Ha, kalau hana geutuléh nan gaya lé Allah Taala bak manok nyan. Meunyoe taneuk berlomba na cara. Buka puasa sigoe treuk lôn peuingat, bèk neubuka puasa meunyoe hana ilop mata uroe. Leubeh-leubeh tanyoe tinggai lam kota. Buka puasa ngku meuawai-awai, sabab surah takjil. Poh 3 takjil. Oh, keuneuk jak mita takjil. Peue takjil mi puasa tan. Ureueng meukat pi poh 3 ka geumeukat. Asai ka geupeuteubiet kueh, ka ipreh lé ureueng. Hai pagang that ka bloe ko, jiôh kuwoe. Memang meudrungon. Bermazhab-mazhab palisnya itu. Ha? Peue jak peungeut ureueng ipeugah jiôh iwoe? Hai pagang that na bloe kueh keu ureueng nyan. Kamoe jiôh gampông. Pat gampông, i Bireuen. Ibloe kueh sampai banda, poh 3. Nah, ma pagang-pagang that bloe, nyang ka reuncana nyoe balek u Bireuen, hana meukat kueh nyoe i Bireuen. Padahai awak Bireuen éh nyoe. Ureueng meukat teuh ka hana ka lagèe KTP kah. Ka ipeugah ka keu, tapi meunyoe roh geutanyoe bèk tajok, nyan maksiat. Tak boleh. Raseuki ka geulheueh geubri lé Allah. Meunyoe memang tanyoe taneuk meukat, silahkan. Hai lam buleuen Ramadhan nyoe jeuet tamita raseuki, tapi bèk leubeh-leubeh that. Bèk salah-salah teuk. Ha, bèk bak tamita rahmat lé geutanyoe jeuet keu laknat Allah. Buka puasa ngon ilop mata uroe. Bèk neubuka puasa ngon surunè laram buka. Gohlom teuntèe. Sabab surunè meutuwah nyan na kontak meunyan. Kok roh musoh nan trok deh. Nyang gli teuh na laram sambil lewat. Lewat meutoe jenazah. Poh 2 lewat meutoe jenazah. Na awak lam kama teungoh diamai surah Naumus Saim ibadah. Tidur orang berpuasa itu ibadah. Mantong lam kama jih poh 2. Jeunela itôb. Hana itamong cahya mantong. Gelap masa depan. Teupot hai dalam. Lewat moto ambulan, di samping kama jih. Ban ibleuet, teupot. Hai lampu hana hu. U luwa hana iteubiet. Iya tumon. Tahu bunoe teuingat. Hai reumpok raba. Eh, kok gadoh pahala ba awai buka. Salah. Anjir. Leubeh-leubeh bak keudè kupi. Nyan ureueng nyang buka puasa bak keudè kupi, ladôm keu lucu-lucu. Teuhah puasa ureueng, tikhan-khan keudè. Ijih hana puasa. Kahai, itanyoe ka bunoe ka tajaga. Ha. Kan meunan cara buka puasa. Cara buka puasa ngon ilop mata uroe. Ngat seb pahala, lagèe neupeugah dalam kitab, Putaran Hikmatut Tasyri', kita diperintahkan untuk duduk lebih cepat daripada waktu berbuka di depan makanan yang telah disediakan oleh keluarga. Tanyoe nyang buka puasa ramé-ramé. Ha, meunyoe na tujoh teuh, bloe ju bacut-bacut sapo, bèk le-le. Ha, bloe ju bacut-bacut sapo, taduek di saboh meja. Nyan ukuran tujoh teuh nyan. Tameutuka-tuka makanan. Nyan karoh geutanyoe ureueng menyediakan makanan kepada ureueng laén. Sabé-sabé ngon teuh. Ha, soe-soe nyang tateumé, tahôi, keunoe duek. Ha, man tabuka puasa, tanyoe tabloe ié kupi, buka puasa ngon ié teh. Na pahala geutanyoe hana buka ngon ié geutanyoe. Niat geutanyoe menyediakan makanan kepada orang berbuka. Hana geubuka ngon ata geutanyoe, tapi tanyoe ka lheueh tapeuduek keunan, nyan ka geukira lé Allah. Ha, bèk treuk susah teuh. Hék teuh keudeh tatagun, ibuka puasa ngon aneuk peurumoh. Meunyoe teuh singoh sabab hana ipajoh. Neupike droeneuh hék, neupike lé ureueng droeneuh, Allah Taala cara geubri pahala keu ureueng, lagèe ureueng tumpah jak kuah got. Meunurot mata cetok? Kon gu. Allah Taala na cara droeneuh. Yang Allah Taala nilai adalah kebaikan. Nyang keujeuet pahala ureueng puasa, apapun yang menjadi pahala, yang lebih banyak tahu tentang apa yang dilakukan oleh hamba, hanya Allah. Neupeugah lé Allah Taala, pahala ureueng nyang berpuasa, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Kesabaran itu dikarenakan banyak-banyak orang berpuasa. Ha, jadi teuka buka puasa, geupeugah, geuyue duek ikeue nyang teuka di lagèe nyoe, duek aju beumbanja, peuduek aju makanan beujai ju ateueh meja, putra nyang ka lheueh masak. Hôi aneuk-aneuk miet keunan, hôi meulintèe, hôi tuco, soe nyang na. Duek jaga makanan bèk iplueng. Memang geuyue duek geuyue jaga, nyan na pahala. Rot meurumpok pahala, awai that taduek. Rot menyiksa nafsu. Leubeh-leubeh uroe teungoh tarek, ié éh meulimpah le meucam. Taneuk buka, gohlom miyueb seuruné. Kok brat sakét, nyan sakitnya tu di sini. Sakét. Hah? Ta-eu lé ateueh jeuem droe teuh. Tajeungeuk lé u luwa. Hana teuhah lom. Tapeugah bak aneuk miet, "Ka siat ngieng that jeuem jih." Nyan na até meukarat, teungku, até meukarat nyan teubrat-brat that hék tanyoe haus nyan dahaga teulalu barat. Nyan tanyoe nyan meukarat até buka. Leubeh-leubeh ié ka na ikeue. Taneuk jieb, geupeugah lé Allah Taala ka saba ilèe. Ipeugah lé nafsu, ka jieb ju keudeh beu treuk. Hana peue-peue, ka aman. Nafsu ipeurintah, iyue jieb ié, ié pulan, ié pulen. Ka na itanyoe kah? Ha, itanyoe nyan até buka puasa, akeue gob tabloe ka ureueng kriet geutanyoe. Tapi ata tanyoe bak ithok. Até na ureueng inak cok ata geutanyoe, ha, ipat. Bèk keunoe, kukhok keundreuk. Ha. Pulom na seulama imeukat glah, glah raya-raya nyan, glah papa mama. Meunyo ata papa, meuhi ju raya. Meunyo ata mama, ubit bacut. Nyan tanyoe ka taleng ié ka peunoh lam glah. Na aneuk miet. Aneuk teuh. Yak mat-mat glah geutanyoe, nyang paih lam glah tapasoe. Nyan ban brok nafsu teuh. Bèk na peugah kon saban teuma dumilong lagèe droeneuh hi. Iman tapeugah teuma itu mantong brok akai teuh. Nyan até brat-brat hék teuh. Nak sang-sang ié saboh ciri abéh tajép. Nyan ban grak. nyang geupeugah bak geutanyoe, jangan kamu berbuka dengan makanan yang disukai oleh nafsumu. Hindari berbuka walaupun dengan makanan halal yang disukai lé nafsu. Meunyoe andai kata taturuti, maka sia-sialah puasamu yang telah engkau jalani sebanyak 12 jam sepanjang hari. Lagoe teundeuk. Bak sidetik treuk tareuleuh. Nyan teuteurawéh meumasalah. Ureuëng jeuet geumeuteurawéh, meunyoe geupuasa bunoe uroe beutôi. Dan ék geutingkatkan amal keubaikan puasa singoh leubeh gét, meunyoe beutôi bak geumeusaho. Dan hana geumeucato óh watée malam. Tanyoe hana peugét haba lara. Tamalkan payah tapaksa teungku kareuna nafsu, syaitan ka hana lé. Na syaitan-syaitan bangai. Aneuk seurding. Aneuk manyak hai mat bak taron. Masa tanyoe talo ngon aneuk jén? Ngon aneuk jén. Meunyoe ngon mai ka jeuet lah, meunyoe mai tari bacut ka talo hom lah sigoe-goe. Meunyoe ngon abui ka jeuet lah. Ma meunyoe ngon tujoe. Na aneuk jén lagée aneuk eungkot lheueh lam jareng na. Ngon nyan tanyoe teuhah puasa ka cukôp sakét. Bék tabiarkan ata nyan, tausaha. Nyan meunyoe tabaca bandum teungku jai that. Takalon, kalon takalon, tacok keusimpulan bacut-bacut sapat. Biasakan kita menyiksa nafsu, bék neupatéh ata nafsu peugah. Lam teurawéh lheueh seumayang ka na doa, "Wa anil laghwil mu'ridin, wa fid dunya zahidin, wa fil akhirati raghibin, wa bil qada'i radin, wa lin ni'ma'i syakirin, wa 'alal bala'i sabirin." Nyan ubena doa nyang geubaca abéh teurawéh, doa nyan hasil kumpulan yang telah dikumpulkan daripada potongan-potongan ayat yang ada dalam surat, dalam bacaan qiraat ayat tarawih. Wa 'alal bala'i sabirin. Nanggu. Wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr. Ya Allah, jadikan kami ini orang bersabar. Na ayat bunoe. Allah Taala geubri peurintah, "Wa 'anil laghwil mu'ridin." Ya Allah, neujaga lôn, neubri keukuatan keu lôn, ya Allah. Nyoe ka trok buleuen Ramadhan, lôn meulakée bak Droen, ya Allah, kareuna ka neumeujanji meulalui Nabi kamoe. Droen hana tulak doa kamoe, ya Allah. Seulama kamoe meujalani meumuliakan Ramadhan, Engkau akan memuliakan kami dengan Engkau terimakan doa kami. Kami berdoa kepada-Mu, ya Allah, jangan biarkan kami dalam kelalaian. Wal asri, innal insana lafi khusrin. Lheueh teurawéh, na doa sikrek, "Wa 'anil laghwil mu'ridin." Óh lheueh nyan na lom, "Allahumma ja'alna bil imani kamilin." Ka nyan geumeulai phon kah? "Wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu." Illal ladzina amanu. Orang berimanlah yang akan mendapatkan kemenangan. Talakée lé geutanyoe watée lheueh seumayang. "Allahumma ja'alna bil imani kamilin, walil faraidi kamuaddin, wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr." Kebenaran. Ya Allah, jadikan kami orang yang menerima kebenaran itu. Ya Allah, berikan kepada kami untuk melakukan perintah-Mu. Wa tahta liwa'i Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaumal qiyamati sairin. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Bék neupiké droeneuh nyata pura-pura nyan. Yak peugah lé awak, yak peugah. Meunoe ju, bék tapeugah ata that. Ijih hana geubi meudawa cerita bunoe ngon ureuëng bah. Ureuëng hana trok pikeran, tameudoa mantong, beugeupeupanjang pikeran bacut lé Allah. Nah, bék ata that. Nah, tanyoe hana pih geuyue meudawa. Sabab buleuen Ramadhan nyoe buleuen banyak-banyak bersabar. Ha, tadidik droe teuh, bék bagah-bagah that beungéh teugadôh pahala puasa. Óh lheueh nyan bék lalée lé geutanyoe deungon wangi-wangian. Ha, meunyoe tapakék wangi-wangian nyan brat-brat that, sehingga geukheun deungon tarafuf, ha, hana gét, meukruh. Man sikat igoe lheueh-lheueh jeuet. Meunyo tasikat igoe ka zawal, nyan han geubi. Pakon? Karena bèe babah ureueng puasa, itulah nilai ibadah di sisi Allah. Hana göt bak geutanyoe, tapi göt bak Allah. Nyang göt jih nyang teuk nilai kesabaran. Karena geutanyoe risih, karena geutanyoe hana nyaman. Meunyo sikat igoe, sikat igoe bak awai. Óh lheueh nyan, lam buleuen Ramadhan, tatoh ék hanjeuet barangkaho, beda ngon buleuen Syakban. Nyang lewat nyoe ku jeuet toh ék barangkapat. Nyang lam buleuen Ramadhan han sing. Dan han jeuet toh ék barangkajan. Kiban han jeuet toh ék barangkajan, na ureueng geujak toh ék lagèe WC jameun. WC krueng. Geutinggong ie ateueh. Keudeh u yup ju labah keu teumé. Teuma meunyo simban-simban rhot, ka ipe ie ateueh ka. Tanyoe takada hajat dalam ie. Imiyup, iyup tanyoe kada hajat ie. Watèe dipe ie, itamong u dalam. Siapa cepat dia dapat. Mawawai. Peue awai meucup, ataupun awai grup jih. Nyan meunyo leupah ie u dalam, tathèe leupie keunan. Meurigli teuka itamong u dalam. Ha, nyan berbahaya. Itu memasukkan air dalam rongga. Ha, teuka trok bulan Ramadan, toh-toh ék kam peraturan kah? Ha, nyan tanyoe meunyo teukeudi hai hana peue-peue, hana peue-peue. Óh lheueh nyan toh-toh ék, toh-toh beuntot lam ie hanjeuet. Ha, tanyoe trok meunoe kana teungoh silap, tamien drum lam bulan Ramadan, jeuet. Tamien drum lam kulah lam bulan Ramadan, jeuet. Jeuet. Tapi bèk brat-brat that. Ha. Seulama ék na jeuet, seulama teujamin tanyoe han itamong ie dalam rongga nyang geuanggab itamong. Man cara ngabèe itamong, bèk toh beuntot lam ie, bèk toh galak tatangieng blub, blub, blub dikeue na. Ha, nyan blub, blub nyang geuh. Ha, itamong peulaén, ladôm ureueng keu lucu-lucu geuh. Ha, hai teumayak-mayak, tapeujih tamanoe-manoe lam lueng, galak tatoh beuntot lam ie. Bèk na peugah awak droe na sirôh. Kon lôn tok. Ha, ti ie-ie raya lam lueng jameun. Ha, bak tameu'en-meu'en na. Nyan itamong ie u dalam. Itamong ie dalam badan. Man tasuntik ubat. Tanyoe tajak u rumoh sakét. Geusuntik ubat ék jeuet. Jeuet. Seulama hana geusuntik rot ruang teubuka. Artinya, kon geuculok ubat lam punyueng, kon geuculok ubat lam idong, kon geuyue hah babah geuyue priet lam rukueng. Na macam ubat, watèe disuntik bak badan, ibeudôh rasa phét bak rukueng. Nyan na peungaroh? Hana, hana teuhah puasa teuh. Ha. Óh lheueh nyan, yang selain daripada hal itu, mungkin geutanyoe bacut-bacut sapat ka tateupeue, ka tatu'oh. Seumoga nyang ka-ka lheueh tateupeue nyoe beujeuet keu bahan catatan bagi geutanyoe, dan setiap daripada kesempatan geubri lé Allah, kita harus punya target. Meuhana rugom, sabab udeb nyoe na target. Allah Taala ka geutarget, kiban tanyoe hana tatarget. Ka lheueh neupeugah lé Allah Taala, "Kullu nafsin zaikatul maut," ada batas. "Hatta ya'tiyakal yaqin." Kehidupan dibatasi oleh kematian. Kenapa kita tidak membatasi pergerakan geutanyoe untuk mengejar kebaikan? Ha, leubeh-leubeh na Lailatul Qadar. Ha, nyan ureueng meurumpok Lailatul Qadar, ureueng gét-gét akai. Ureueng brat-brat gét. Kiban brat-brat gét, geutanyoe tausaha tapeugét rot. Ha, lam buleuen Ramadhan nyoe bèk kriet-kriet. Lam buleuen Ramadhan bèk kriet lidah. Bèk kriet kehidupan, bèk kriet anggota, bèk kriet harta, bèk kriet perasaan. Insya Allah Taala nyan mudah urusan dengan Lailatul Qadar. Meurumpok teungku Lailatul Qadar nyan. Kiban hi Lailatul Qadar? Lailatul Qadar sebagaimana yang ka geutanyoe pahami, dia itu waktu yang sangat paling cepat dia berlalu. Paling-paling hanya sekecup mata. Artinya dia tidak lama. Malam nyan na. Peue malam na, tanyoe hana tatujan. Geupeugah 20 yang terakhir malam ganjil. Meunan nyang biasa ureueng rumpok. Tapi Allah bisa memberikan sesuai dengan kehendak Allah Taala. Yang jelas, setiap Ramadan pasti ada Lailatul Qadarnya. Man pajan? Wallahu alam. Keu soe geujok? Kepada orang yang dia itu selalu Nyoe kunci. Kunci ureuëng meureumpok Lailatul Qadar, orang yang hidupnya sepanjang dia diberi kesempatan oleh Allah, dia hanya menggunakan kehidupannya untuk berjihad fi sabilillah. Ingat, nyan kunci. Soe lé nyang meureumpok Lailatul Qadar? Orang yang tak buang-buang masa. Ureuëng hana boh-boh teunaga, bak ata hana peureulée. Tanyoe na pikeran, na ulée, na harta, na teunaga, na jabatan, na kekuatan. Kita punya kemudahan. Kita pergunakan itu semua yang telah diberikan oleh Allah untuk berjihad fi sabilillah. Untuk orang itu, maka dipastikan dia mendapati Lailatul Qadar. Bagaimana Nabi ya? Karena dasar kejadian pertama terjadi Lailatul Qadar, geubri Lailatul Qadar di Allah Taala keu umat Nabi Muhammad, disebabkan Rasulullah mengadu pada Allah di atas kisah Syama'un Al-Ghazali, orang Yahudi yang berjihad fi sabilillah, yang berperang fi sabilillah selama 1000 tahun. Selama 1000 bulan. Siribée buleuen geumuprang hana geuéh-éh. Nyang na geuistirahat malam saja. Karena malam hana muprang, lam seupôt, singoh beungoh, gobnyan teutap hadir dalam saf peperangan. Hana geupreh bak lapangan kafé, u rumoh geujak seutôt. Teungoh teungeut, hana geupreh beudôh, inan geupoh. Ateueh nan kafé, hana geukeubah meubijéh. Pantang trok su bak punyueng gobnyan na ureuëng peusyarikat Allah, na ureuëng hai patéh agama Allah, geupoh. Gobnyan hana pat poh. Agam nyang geubri karamah lé Allah Taala kebal. Kebal senjata tajam dan tak akan terpengaruh dengan racun apapun. Rahmat geujok lé Allah. Tapi dudoe karena pengkhianatan yang dilakukan lé ureuëng inong, ureuëng inong gobnyan hana lima agama. Man jeuet. Watée nyan jeuet. Ha, kafé kitabi. Ha, hana sama ngon gobnyan. Ha, tapi jih ibadat jih bersekutu dengan kafir. Teraniaya gobnyan dudoe dizalimi. Akhirnya, gobnyan direumpok poh. Iculik aneuk-aneuk mata geuh. Treun Jibril, geujak tawarkan di ateueh tawaran Allah. Tapi gobnyan meumohon bak Allah, "Ya Allah, lôn bék neubi nyoe, bék neubi jih. Tetapi, ya Allah, meunyoe neubi keu lôn," Jibril neupeugah bak Allah, "meunyoe geuneubri sesuatu keu lôn, kembalikan kekuatanku. Akan aku bunuh semua mereka itu. Kembalikan senjataku, kembalikan mataku. Aku akan melawan mereka sampai dengan titik tetesan darah terakhirku." Watée nyan geupeuliwang lom lé Allah Taala, keukuatan gobnyan geubi bak thot karena ka geumohon bak Allah. Boton teumpat diikat gobnyan patah. Akhirnya, kehebatan gobnyan membela agama Allah. Rasulullah menceritakan kepada para sahabat, sahabat menangis karena tidak akan pernah mampu menyamai, menandingi nilai kebaikan, nilai jihad yang dilakukan oleh Syama'un Al-Ghazali. Turunlah ayat, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Meupat kah? Ka meupat masalah. Soe nyang meureumpok Lailatul Qadar? Tanyoe ék tateumé, tateumé. Kiban cara tareumpok? Pergunakan apapun yang telah Allah Taala berikan kepadamu sebagai nilai jihad membela agama Allah. Droeneuh mak ya inong-inong hana geuyue treun dalam seuh prang. Tapi jihad droeneuh menjaga kehormatan, keselamatan keluarga, menjaga kehormatan suami. Seulama droeneuh hana neukhianati tugas nyang ka lheueh geujok lé Allah, lagée nyang meutuléh dalam kitab Jawaqit nyoe seubahagian, insya Allah Lailatul Qadar nyan neuteumé droeneuh. Óh watée jatah keuneuk tareumpok, lam teungeut teungku jaga. Man meunyoe teukeudi taneuk éh lé geutanyoe beujaga, biasa lam buleuen Ramadhan ti taneuk éh kan, karena hék-hék that badan, nyan ti taneuk beudôh cukup payah tabeudôh. Na laram. Ha? Na laram, laram kon jeuem, kon api. Meunyoe tanyoe teungoh hék that, nyan bék ilée tapeugah laram, imusu laram api. Ban moto beureutoh. I sampéng rumoh. Meunan sagai tableuet, teungoh jula. Tapi kita ka rhot tampông, tageue-geue teuuleh na sapeue na ihil. Na laram. Ha? Laram orang khulwah. Dalam kaluet jameun ureueng hana jeuem. Ureueng ibadat-ibadat. Nyang ka jeuet tapeugah lam Islam nyoe ka leungkap that. Nyang bèk tapeugah tanyoe, teuh hana tateupeue tanyoe. Hana tanyoe. Nyang bangai that tanyoe. Nyang meuri ju keudeh ngon teuh, hana leupah saho. Watèe hana tateupeue tanyoe, masa tanyoe hana. Geutanyoe hana, bak gob kan na. Nyang ka jeuet tanyoe hana jeuet tapeugah droe teuh na dumpeue. Na nyang hana bak tanyoe. Jameun ureueng awai-awai geumeujaga leubeh teuga, geuéh leubeh teulat, istirahat leubeh dit, tapi ureueng nyan geuibadat teupat waktu. Pakon? Ada laram pribadi. Tanyoe tatamong dalam khulwah. Artinya ureueng tamong dalam khulwah, karena ibadah nyang ipeugah lé awak nyoe sisat. Aliran sesat menyesatkan. Hana bak masa Rasulullah, hana bak masa nyoe, hana bak masa jih. Peue teupeue tham jih. Barô lahé aneuk keuruma golom gai teuh pajoh that le peue peugah. Keu han cocok peugah tanyan, hai cai. Nyang na meunoe gadoh saba-saba teumpat. Ha, kan lheueh boh geutanyoe mantong sama ngon awak lawan Ibnu Sina jameun. Nyang tanyoe ka taék geulah meunyoe, nyang tanyoe Ibnu Sina nyoe, kan awak po keulidé. Ha, nyang tanyoe kuda taék kan keulidé. Ha? Jadi, lé ureueng nyang geuéh dalam teumpat nyang terasi, teungoh malam ganyang kiban cara geumeujaga. Brat geumeujaga. Teungoh siat. Teutapi gobnyan peureulèe geubeudôh untuk tahajud. Nyan lheueh geubeudôh tahajud, geuduek geuwirid lom. Geubeuet Quran, geumeuseulaweuet ataupun na keugiatan geuh. Geupreh suboh. Lheueh suboh, seumayang suboh nyan geujamaah. Lheueh jamaah geuwirid, geuwirid, geuwirid. Poh padub geubeudôh. Peungeuh mata uroe rot timu, gobnyan barô geubeudôh dari tika musala. Peue treuk faedah, orang yang mau menunggu setelah salat subuh, tidak beranjak dulu, dia tetap menghadap kiblat, membaca sesuatu, berzikir kepada Allah sambil menunggu fajar itu terbit. Allah neumeujanji tidak akan pernah menenggelamkan kegelapan dalam hati orang itu. Di saat ureueng uroe nyoe, lagèe takalon uroe nyoe, ureueng gelap pandangan dengan agama, tapi Allah tak akan menenggelamkan kita dalam kezaliman. Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Allah siap geujaga geutanyoe. Hai jaga lé ureueng laén, Allah Taala geujaga. Gobnyan geuéh poh 9 kadang ataupun poh 8. Beujaga gobnyan jeuem poh 10 beungoh. Ataupun beujaga jeuem poh 11 karena tuha gohlom. Man neuci bayang cara meutuah. Neuci bayang geuéh poh 8 beungoh. Geubeudôh poh 10. Dari poh 10 nyan hana geuéh lé. Poh 11, poh 12, poh 1 ka leuhô lom. Geujamaah, lheueh geujamaah geuwirid lom. Asa geujamaah, lheueh nyan geubeuet Quran lom. Menunggu waktu berbuka. Lheueh buka puasa, lheueh geubuka puasa bacut geuseumayang jamaah Maghrib. Geuwirid lom, geupreh watèe Isya. Lheueh Isya geuseumayang jamaah, geumeutraweh berjamaah. Hana geuéh-éh sampai ngon poh 8 singoh. Siuroe simalam 2 jeuem geuéh. Hana soe patéh Teungku Seulamat. Tapi ureueng nyang ka-ka sehat. Karena puasa nyoe untuk kesehatan. Secara medis, taneuk peugah meuseu buleuen puasa nyoe buleuen peunyakét, salah. Tanyoe tajak rumoh sakét neuk cok darah ayu puasa. Hai bi pajoh makanan, hai bi jieb ié macam-macam. Iyue theun hai bi pajoh makanan paleng kureueng 5 jeuem. Nyang lagak 8 jeuem, meunyoe ka 12 jeuem tapuasa, ié han sehat. Keupeue tanyoe geuyue puasa? Geupeugah lé Rasulullah, Iblih iwet-wet melalui darah manusia. Maka, jalan setan di dalam urat darahmu sempitkan majriha, jalan perjalanannya setan. Bagaimana caranya? Bil ju'i. Muphom jih, kon theun deuk dengan berpuasa. Artinya, ju' pada syariat. Na taniet watèe malam. Ureueng puasa nyoe, ureueng tôp pintoe Iblih. Man lheueh geuniet geupuasa, uroe brok akai. Kon Iblih, Iblih nyang sai tamong. Nafsu hana jiteuho jak. Nyoe bèk lé meudaleh syaitan-syaitan mana? Droe teuma syaitan. Ha? Ha, mana-mana syaitan. Peue mana-mana syaitan. Nyoe ikeue geutanyoe nyoe syaitan tu. Ha? Ha? Sabab makna syaitan meunoe, nyang pakat gob bak buet brok, Hai meunoe, peukali ureueng, ka beuet kah meunoe. Keh han kujak leumoh udah. Mai kah kiban. Hai kèe hana kajak kah, hana kujak di. Ka jeuet tajak meulalasa ukeue. Alah na awak jak tueng na meudeh tan tajak. Kan ka lheueh jeuet keu tangoe tiga teuh meunoe. Alah na ureueng peuseulamat. Artinya ureueng yang mengajak orang lain untuk tidak berbuat kebaikan, itu syaitan. Hana meucéh lam Quran ku. Sabab Iblih nyan, sidroe sagai didik ureueng. Ha, meunyo ka siap jeuet keu pelatih, ijok ju pangkat bintang peuet, iyue peulewat ju thoi mungken. Ha, jih presiden. Ha, jadi na laram, meunyo droeneuh peureulèe keu laram nyan, sabab nyoe hai mat laram jeuet. Laram ibadat, ibadat lah. Baca Asmaul Husna. Ha? Asmaul Husna nyan na dalam kitab Siyarus Salikin, neupeugah lé Imam Al-Ghazali, "Siapa kamu yang kepingin engkau itu terjaga di waktu yang kamu inginkan, maka bermohonlah kepada Allah, bacalah, panggillah nama-nama tertentu daripada nama Allah, mohonlah pada Allah, insya Allah, Allah akan menjagakan dirimu tepat waktu." Putra teuma tanya, Ya Kadim, Ya Daim, Ya Ahad, Ya Wahid, Ya Samad. Ada ingat nama? Baca lom. Ya Kadim, Ya Kadim, Ya Daim, Ya Daimun. Ya Kadim, Ya Daim, Ya Ahadun, Ya Wahidun, Ya Kadim, Ya Daim, Ya Ahad, Ya Wahid, Ya Samad. Padum goe tabaca? 121 goe. Nyang bèk nak kheun uku jai that goe, ben baca. Ha. Boh pané trép teungku nyan bacaan 121 goe. Neubaca buroh, neubileueng meubeutôi. Man leubeh jeuet dub nan geuyue baca. Kureueng sigoe jeuet, han jeuet. Lagèe nyan geuyue. Pakon meunan, bèk neutanyong bak lôn, kon lôn yue. Ilôn pih ata kubaca gob tuléh. Meunyo neupatéh, alhamdulillah. Tapi ureueng nyang ka lheueh geupeujak, insya Allah, Allah la yukhliful mi'ad. Nyan dub nan geuteuoh cok keusimpulan lé ulama-ulama jameun, salah bak pacam nyan. Mantong bangai bak jih, mantong jipeugah carông droe. Mangka hana tateuoh peugah. Ya Qadim, Ya Daim, Ya Ahad, Ya Wahid, Ya Samad. Neucok bom tabah neubaca. Poh padub droeneuh éh, poh 2 malam. Peureulèe beudôh poh padub, siteungoh 4. Neumeujaga dari bunoe beungoh. Ék jaga neuh, meunyoe bit neubaca, bit neumohon bak Allah, lheueh neubaca nyan neuék, siteungoh 4 jaga. Trok siteungoh 4, teukeujot, teubleuet aneuk mata, langsong sadar geutanyoe, kon jaga han sép teungeut. Warah teuh, tapi bèk pet-pet lé. Nyan meunyo neupet lom lheueh jaga nyan, lusa jaga nyan. Nyan ilôn hana kutanggong jaweueb. Nam ho? Ha, ben teuh abi geupeungeut nyoe. Keu kuéh na, na jaga ku lé nyan, ah, kuéh lom. Nyan geukirém lé Allah Taala, artinya engkau tersentak. Teukeujot, teukeupak, tanpa alasan. Tanyoe ban teubleuet teuh, bit-bit teubleuet. Meunyoe hana tabeudôh laju tajak tueng seumayang, nyoe meusambong lom teungeut nyan, karena badan tanyoe lelah. Neupeugah lé Imam Al-Ghazali, siapa yang membaca ini sebanyak 121 kali di saat dia mau tidur, setelah dia membaca, memohon kepada Allah, "Ya Allah, neupeujaga lôn bak jeuem poh pulan, ya Allah. Sesungguhnya Engkau Maha Kuasa." Ka sép ék nan tanyoe takheun, tabeudôh taék. Baru tapet mata sikat teungeut. Insya Allah, ilagèe peureulèe geutanyoe neujok lé Allah. Nyoe biya lé ureueng nyang ka geutamong-tamong khulwah, hana soe pugoe geuh. Geuéh sidroe geuh lam bilék. Soe ngieng that. Peureulèe jaga teupat watèe. Man pajan, pajan tabaca, até taneuéh. Uroe jeuet, malam jeuet. Neuéh malam, sigohlom neuéh neubaca nyan. Neuéh uroe, peureulèe jaga poh pulan, neubaca lom. Insya Allah, Allah akan menolong. Sesuai dengan nama jih. Ya Qadim. Nam teupeue Ya Qadim? Wahai yang Maha Menjagai. Cit Allah Taala tukang jaga geutanyoe. Ya Daim. Allah Taala han silap. Karena sifat Allah Taala daimun, kekal abadi. Hana mungkin Mustahil bagi Allah Taala na kesilapan. Dan Allah Taala han geujak peugoe geutanyoe. Artinya Allah Taala tidak mentakdirkan kita akan terbangun. Meunyoe kon lagée talakée. Leubeh-leubeh tanyoe peureulée geutanyoe ibadat. Ya Ahad. Ya Allah, hana kulakée bak laén, ya Allah. Hanya padamu, ya Allah. Engkau adalah Ahad. Peue makna Ahad? Tiada yang lain. Ya Wahid. Peue makna Wahid? Tidak ada seorang pun yang bisa menyamai dirimu. Baik pada sifat, perbuatan, dan pada zatmu. Hana tandingan. Meunyoe Wahid, meunyoe Ahad, tunggal. Meunyoe Wahid, tidak ada yang bisa menandingi. Tidak ada yang bisa menyaingi. La syarikalah. Hana syarikat. Hana persahabatan. Allah sendiri. Meunyoe Ahad, nyan khusus membicarakan Allah satu pada zatnya, pada sifat, pada perbuatan, tidak berbilang. Meunyoe Wahid, tidak ada syarikat baginya. Ya Samad. Peue makna Ya Samad? Hanya kepadamu, ya Allah, aku berpasrah diri. Sandaran terhebat, sandaran paling kuat adalah Allah. Allahu Samad. Nyan tanyoe teuh susah-susah that, nan toh neupeugah boh. Neupeugah nan toh seumayang nyan teuh susah, hana toh taju nyan ka ruton teuh that. Pajan tapeugah hana soe deungoe. Padahai kon, igoe pih neupeugah bak geutanyoe, pajan deungoe bak geutanyoe maju. Mawai peugah. Nyan baca Ya Samad. Antara laén geuyue baca daripada bacaan nyan, Ya Samad. Nah, yue man, bak dada tanyoe roh. Sabab gundah tanyoe susah. Ya Samad, Ya Samad, Ya Samad, sampai tanyoe teunang. Ha, nyan ata nyang ka lheueh neupeubuet-peubuet lé ureuëng-ureuëng awai. Sabab ureuëng awai nyan hana sama ngon tanyoe udeb geuh. Insya Allah, nyan meunyoe lagée meunan, tatem bacut-bacut, ha, meunyoe teukeudi tatem peubuet, insya Allah neubri kemudahan keberkatan di Allah. Nyoe jeuem ka siteungoh 12, maka tapeutheb inoe, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Tanyoe hana treb lé lheueh nyoe tatamong dalam bulan Ramadan, lheueh nyan lé geutanyoe akan berhadapan dengan bermacam-macam kegiatan. Semoga kita akan dipertemukan dengan janji Allah, "La'allakum tattaqun." Meunyoe beutôi tapuasa, tatem jalani amal kebaikan dalam bulan Ramadan, semampu nyang tanyoe lakukan, nyang bék tamita-mita alasan hai, insya Allah, lheueh Ramadan singoh, tanyoe akan menjadi orang yang akan sangat mudah menerima yang namanya kebenaran, dan kita akan sangat mudah untuk meninggalkan mana yang dikatakan dengan kejahatan. Sekali lagi, meunyoe na salah lôn ngon ureuëng droeneuh, kadang-kadang lagée haba tapeugah barokon, na kesilapan macam-macam nyang na bak lôn. Nyoe ilôn pih lôn tamong dalam bulan Ramadan. Kadang-kadang selama bulan Ramadan hana meurumpok teuh. Droeneuh na kegiatan droe, ilôn pih hana lôn jak-jak keunoe, ataupun lain sebagainya. Neupeumeu'ah, beurayeuk-rayeuk meu'ah. Meunan cit kepada abang-abang nyang sampai trok keudeh u likot. Sampai trok keudeh u keue. Adak hana meurumpok, tasalam malam nyoe, insya Allah, masalah ureuëng droeneuh ngon lôn meunyoe na, lôn ka lôn peumeu'ah. Meunan cit, meunyoe na masalah lôn deungon ureuëng droeneuh, harapan besar, jangan biarkan yang terlarang dalam agama masih geutanyoe simpan dalam dada, dalam jiwa selama bulan Ramadan. Nabi ka lheueh geupeugah, akan sia-sia puasa seorang hamba yang dia selama Ramadan masih melegalkan yang dilarang oleh Allah. Artinya, ureuëng dalam donya nyoe na nyang hana geuteurimong ibadat apapun, kemuliaan Ramadan tidak ada pada orang itu. Geutanyong lé para sahabat, "Apa kehinaan mereka itu, ya Rasulullah?" Nabi neutanyong bak malaikat, Jibril menjawab, "Orang yang menghalalkan yang haram, maka dia tak akan pernah diberikan apapun kemuliaan janji Allah selama bulan Ramadan." Jadi, bék na lé dendam, bék na dengki, bék na sakét-sakét até, hilangkan yang namanya sifat kekurangan, biasakan menumbuhkan sifat-sifat pujian. Wallahu a'lam.